Il était une fois John Waters. Dès ses premiers films faits de bouts de ficelle dans les années 60, John Waters est attaché à sa société de production Dreamland, mot qu'il partage avec David Lynch. Il y développe son univers trash et joyeusement décalé, démêlant les genres et les préjugés. Avec pas moins de 12 longs métrages au compteur, dont les affiches correspondent bien au goût non conformiste revendiqué par l'auteur, l'inclassable John Waters fuit les étiquettes réductrices et ne cesse de brouiller les cartes et les identités. Il se retrouve ainsi, des décennies après ses débuts artisanaux, au générique de films signés Woody Allen en 1999, mais aussi en 2004 aux côtés de la poupée Chucky dans une scène plutôt gore. Déjouant sa propre image, l'artiste fait même un caméo en première classe dans Alvin et les Chipmunks en 2015. What? You've never seen a chipmunk in first class before? Actually, I recently flew next to the Chipettes, and they were ladies. L'acteur-réalisateur Waters sera crédité aussi à la télé en 90 dans 21 Jump Street et en 97 immortalisé dans Les Simpsons. J'adore le graphisme de cette boîte, pas vous? Non. Comment vous pouvez aimer une boîte, un jouet ou un dessin? Vous êtes un adulte? C'est kitsch. Sommet plus personnel, John incarnera en 2017 un de ses héros, le cinéaste interactif William Castle, en ouverture d'un épisode de la série Feud. Il y fait le show devant une foule en transe et une Jessica Lange méconnaissable en John Crawford. Avant de devenir bizarrement respectable, le pape du trash, John Waters, se fait connaître d'abord avec des films underground en 16 mm, dont Pink Flamingo en 72 et sa créature fétiche, le travesti Divine. Entouré de sa clique fidèle de techniciens et d'interprètes marginaux, parfois repris de justice, le réalisateur natif et toujours résident de Baltimore confie longtemps ses génériques au graphiste méconnu Alan Rose, avec une police souvent rose bonbon en décalage avec l'esprit non édulcoré des récits du cinéaste. Avec Female Trouble en 1974, l'esthétique est plus camp que pop, avec une chanson coécrite ici par John Waters. I got lots of problems. Female trouble. Maybe I'm twisted. Female trouble. Pour l'artiste, le cinéma moderne se doit de présenter des corps hors normes et produire des images qui surprennent. Notez qu'au générique de ce film aurait pu apparaître la mention Andy Warhol présente, mais Waters refusa l'aide financière du célèbre peintre afin de garder la paternité de son film. L'admiration de Waters pour Warhol se fait sentir cependant jusque dans les pages de son livre Monsieur Je sais tout, paru chez Actes Sud en 2021. Auteur de plusieurs ouvrages et romans au fil des années, lui qui fut un temps libraire, John Waters participe notamment à une anthologie d'œuvres contemporaines. Il y évoque par exemple son envie folle de voir derrière l'étoile crevée de Lucio Fontana, ou encore son goût pour les œuvres légères mais impénétrables de la peintre Maureen Gallas et celle du plasticien Vincent Fecteau. En 1977, l'enfant terrible de Baltimore démarre Desperate Living comme une sorte d'installation contemporaine, bon chic bon genre, annonçant l'univers aseptisé de Serial Mom, pour finalement faire déguster rien moins qu'un rat au public et laissant présager une dégustation finale plus spectaculaire encore. Une entrée en film franchement trash, mais sans cette ironie qui, selon le réalisateur, a fini par tuer le trash, justement. Bon appétit. Cherchant un lien physique et complice avec son public, Waters met à l'honneur le dispositif d'expérience olfactive du film via l'odorama en 81 pour Polyester, comme expliqué ici au début du film. When a number appears on the screen, that is your signal to scratch and to sniff the same number on your odorama card. Si les titres des films de John Waters, souvent colorés et en mouvement, s'amusent gaiement avec les attentes du public,
Ces génériques constituent parfois des scénettes, voire des nanofictions sans conséquence, comme ici au début de Hairspray en 88, qui sera adapté avec succès sur scène des années plus tard. Car John Waters aime avant tout les galeries de personnages et leurs petits travers, et le générique lui sert de place forte. L'invention chez Waters se dérobe sans cesse du cadre, nous déborde, jusque dans ses one-man shows toutes ces dernières années, lui qui se voit désormais comme un autoportrait lugubre d'Antonin Artaud. N'omettons pas de mentionner ses expos hautes en couleurs, comme en 2019 au Musée d'Art de Baltimore, où on découvre notamment ses collages de mots, de visages et d'extraits de films, photomontages qu'il considère comme de véritables mini-films, à l'instar de petits génériques fulgurants. Clin d'œil au vieux logo de la Universal, le générique vintage de Cry Baby en 90, designé ici encore par Alan Rose, dépeint le spectacle d'une société américaine cherchant à inoculer, uniformiser à la chaîne sa jeunesse. Un peu hippie dans l'âme, mouvement ultra-gauche rejetant l'Amérique conservatrice, John Waters confère à la musique un rôle de narrateur et raconte déjà un peu l'histoire, l'envers du décor. Dans un autre style, le générique d'ouverture de Pecker en 99 est tourné sans que la production le sache. John Waters tenant absolument à donner le ton par un principe simple, capter les coulisses du quotidien d'un quartier et de ses habitants, avec à l'esprit la photographe Diane Arbus. Le seul titre du film, Pecker, signifiant aussi en anglais « quéquette », pose grand souci alors au comité de censure américain, bien davantage que l'image finale de ce générique charmant. Les fins chez John Waters sont des apothéoses souvent repoussantes. Attention spoiler, le lynchage public de Divine concluant Multiple Maniacs 170, la même Divine dégustant sans trucage les excréments d'un canin dans la dernière image de Pink Flamingo. Et elle est à nouveau exécutée à la fin de Female Trouble, cette fois par électrocution. Même obsession du rejet à la fin de Cecil B. Demented avec Melanie Griffith, évoquant le climax funeste de Hollywood Boulevard, mais sur une musique cette fois de Liberace. N'oublions pas enfin l'éjaculation finale sur le public dans le film Testament du cinéaste A Dirty Shame en 2004. Mais s'il fallait retenir un générique chez John Waters. Pour lancer l'an 2000 et célébrer l'art du cinéma, John Waters propose un mash-up de musique de film décomposé ici par Moby en personne. Cette intro de Cecil B. Demented, conçue par le title designer Michael Van Resco, déjà auteur du générique de Pecker, refait une certaine histoire de Baltimore et du cinéma. John Waters y remplace de gros titres par les membres de son équipe. Il rend par ailleurs hommage à de vieilles façades de salles de cinéma de sa ville chérie, dont beaucoup ont fermé depuis, hélas. Une ville ouvrière moins glamour que New York, mais que le cinéaste aura su faire connaître et rendre attachante aux yeux du monde. Inspiré toute sa vie par des artistes tels que Jean Genet, Marguerite Duras, mais aussi Tadashi Kawamata, Jonas Mekas, Pier Paolo Pasolini, Russ Meyer ou même la peintre guenon Betsy, John Waters est une éponge multiculturelle. Conscient de son art et de ses limites, le cinéaste déclare « La réalisation d'un film, c'est une zone de sable mouvant qui attend que vous tombiez dedans ».
Cette ouverture de Cecil B. Demented rappelle à quel point John Waters le radical, le marginal, est en réalité ancré, enraciné dans la cité et la société de son temps, et ce dès les premières secondes de ses œuvres. Bref, l'art des génériques à la John Waters, comme caillou dans la chaussure, petite pierre pour retrouver son chemin dans les salles obscures, ou caillasser la bien-pensance.